Si, awor aki nos a cuminsa riba nos Facebook bin cu poco videonan, videoclipnan chikito di tal manera cu nos por concientisa e pueblo di Aruba no no solamente riba e uso di celular pero riba e uso di alcohol den trafico. Dus ayera nos a dicidi release un video, e ta un poco impactante cu ayudonan di miembronan di prensa cu tabatin cierto accidentenan cu nan a bay, nos a pone nan hunto, edit nan y atrobe pa purba concientisa pueblo di Aruba. Dicon nos ta haciendo esaki? Bay over di trafico di bia? Si, pasobra constatando e dos ultimo weekendnan, si nos coge e dos siman pasa, nos a wak ta ta basta remarcabel ta cu nos a constata cu tin basta persona bo influencia di alcohol a wordo deteni y ba warda. Remarcabel tambe dos siman pasa tabata hopi ser femenino, e siman ki si nos wak e patruyanan of distrito nort tabatin un control na altura di Kapel di Tanquilendo ku a produsí en total 135 but, ku a produsí tambe 5 detenshon di persona ku ta kore bou influensia di alkohòl. Ta loke ta mustra nos tambe ku nos a bin paden ku sifras evaluá ku nos tin ku bai richt nos mes op mas riba esaki. Dus e korementu di bou influensia di alkohòl durante e wikènt ta birando dia pa dia mas pisá. Den e kaso aki ta di 7 or di anochi ku te 3 or di mardugá e kontrol a tuma lugá. Dus entrante e orarionan aki E personanan ke wòrdu detení, pero mi por remarká si djadumingu durante oranan di atardi tabatin un sierto detenshon den distrito di Santa Cruz pa kore por influensia alkohòl. Si mi no ta ekivoká na altura di voormalige Roygenes tabatin un detenshon. Entonces atrobe ku no tin un orario presis pa hendenan kore por influensia alkohòl, anos ta purba hasi nan konsiente ku kòrda bon si bo tèst riba 570 UGL ku ta uitgeademd lucht, bo tin e posibilidat grandi ku bo rijbewijs ta wòrdu kitá pa un periodo basta largu. Posibilidat ta ku mas ku seis luna. Dus si abo ta un persona ku ta depende di bo rijbewijs pa bo pa bo trese pan den bo kas, bo tin un problema grandi. Dus tur esaki nos ta purba konsientisá riba e pueblo riba esaki.